Génesis 1. In English and Español. In the beginning, God created the heavens. In the beginning, God created the heaven and the earth. En el principio creó Dios los cielos y la tierra. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. And God said, "Let there be light," and there was light. Y dijo Dios, "Sea la luz," y fue la luz. And God saw the light, that it was good, and God divided the light from the darkness. Y vio Dios que la luz era buena, y separó Dios la luz de las tinieblas. And God called the light day, and the darkness he called night, and the evening and the morning were the first day. Y llamó Dios a la luz día, y a las tinieblas llamó noche, y fue la tarde y la mañana un día. And God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters." Luego dijo Dios, "Haya expansión en medio de las aguas, y separé las aguas de las aguas." And God made the firmament, and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And it was so. E hizo Dios la expansión, y separó las aguas que estaban debajo de la expansión de las aguas que estaban sobre la expansión. Y fue así. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. Y llamó Dios a la expansión cielos, y fue la tarde y la mañana el día segundo. And God said, "Let the waters under the heaven be gathered together unto one place, and let the dry land appear." And it was so. Dijo también Dios, "Júntense las aguas que están debajo de los cielos en un lugar, y descúbrase lo seco." Y fue así. And God called the dry land earth, and the gathering together of the waters called he seas. And God saw that it was good. Y llamó Dios a lo seco tierra, y a la reunión de las aguas llamó mares. Y vio Dios que era bueno. And God said, "Let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself upon the earth." And it was so. Después dijo Dios, "Produzca la tierra hierba verde, hierba que dé semilla, árbol de fruto que dé fruto según su género, que su semilla esté en él sobre la tierra." Y fue así. And the earth brought forth grass, and herb yielding seed after his kind, and the tree yielding fruit, whose seed was in itself after his kind. And God saw that it was good. Produjo pues la tierra hierba verde, hierba que da semilla según su naturaleza, y árbol que da fruto, cuya semilla está en él, según su género. Y vio Dios que era bueno. And the evening and the morning were the third day. Y fue la tarde y la mañana el día tercero. And God said, "Let there be lights in the firmament of the heaven, to divide the day from the night, and let them be for signs, and for seasons, and for days, and for years." Dijo luego Dios, "Haya lumbreras en la expansión de los cielos para separar el día de la noche, y sirvan de señales para las estaciones, para días y años. And let them be for lights in the firmament of the heaven, to give light upon the earth." And it was so. Y sean por lumbreras en la expansión de los cielos para alumbrar sobre la tierra. Y fue así. And God made two great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night. He made the stars also. E hizo Dios las dos grandes lumbreras,
la lumbrera mayor para que señorease en el día, y la lumbrera menor para que señorease en la noche. Hizo también las estrellas. And God set them in the firmament of the heaven to give light upon the earth. Y las puso Dios en la expansión de los cielos para alumbrar sobre la tierra, and to rule over the day and over the night, and to divide the light from the darkness. And God saw that it was good. Y para señorear en el día y en la noche, y para separar la luz de las tinieblas, y vio Dios que era bueno. And the evening and the morning were the fourth day. Y fue la tarde y la mañana el día corto. And God said, Let the waters bring forth abundantly the moving creature that hath life, and fowl that may fly above the earth in the open firmament of heaven. Dijo Dios, produzcan las aguas seres vivientes y aves que vuelen sobre la tierra en la abierta expansión de los cielos. And God created great whales and every living creature that moveth, which the waters brought forth abundantly after their kind, and every winged fowl after his kind. And God saw that it was good. Y creó Dios los grandes monstruos marinos y todo ser viviente que se mueve, que las aguas produjeron según su género, y toda ave alada según su especie. Y vio Dios que era bueno. And God blessed them, saying, Be fruitful and multiply, and fill the waters and the seas, and let fowl multiply in the earth. Y Dios los bendijo, diciendo, Fructificad y multiplicaos, y llenad las aguas en los mares, y multiplíquense las aves en la tierra. And the evening and the morning were the fifth day. Y fue la tarde y la mañana el día quinto. And God said, Let the earth bring forth the living creature after his kind, cattle and creeping thing and beast of the earth after his kind. And it was so. Luego dijo Dios, Produzca la tierra seres vivientes según su género, bestias y serpientes y animales de la tierra según su especie. Y fue así. And God made the beast of the earth after his kind, and cattle after their kind, and everything that creepeth upon the earth after his kind. And God saw that it was good. E hizo Dios animales de la tierra según su género, y ganado según su género, y todo animal que se arrastra sobre la tierra según su especie. Y vio Dios que era bueno. And God said, Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Entonces dijo Dios, Hagamos al hombre a nuestra imagen, conforme a nuestra semejanza, enseñoree en los peces del mar, en las aves de los cielos, en las bestias, en toda la tierra, y en todo animal que se arrastra sobre la tierra. So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them. Y creó Dios al hombre a su imagen. A imagen de Dios lo creó. Varón y hembra los creó. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Y los bendijo Dios, y les dijo, Fructificad y multiplicaos, llenad la tierra y sojuzgadla, y señoread en los peces del mar, en las aves de los cielos, y en todas las bestias que se mueven sobre la tierra. And God said, Behold, I have given you every herb bearing seed, which is upon the face of all the earth, and every tree, in the which is the fruit of a tree yielding seed. To you it shall be for meat. Y dijo Dios, He aquí que os he dado toda planta que da semilla,
que está sobre toda la tierra, y todo árbol en que hay fruto y que da semilla, os serán para comer. And to every beast of the earth, and to every fowl of the air, and to everything that creepeth upon the earth, wherein there is life, I have given every green herb for meat. And it was so. Y a toda bestia de la tierra, y a todas las aves de los cielos, y a todo lo que se arrastra sobre la tierra, en que hay vida, toda planta verde le será para comer. Y fue así. And God saw everything that he had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the sixth day. Y vio Dios todo lo que había hecho, y he aquí que era bueno en gran manera. Y fue la tarde y la mañana el día sexto. Génesis 1. Génesis 2. Thus the heavens and the earth were finished, and all the host of them. Fueron pues acabados los cielos y la tierra, y todo el ejército de ellos. And on the seventh day God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made. Y acabó Dios en el día séptimo la obra que hizo, y reposó el día séptimo de toda la obra que hizo. And God blessed the seventh day and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made. Y bendijo Dios al día séptimo y lo santificó, porque en él reposó de toda la obra que había hecho en la creación. These are the generations of the heavens and of the earth when they were created in the day that the Lord God made the earth and the heavens. Estos son los orígenes de los cielos de la tierra cuando fueron creados, el día que Jehová, Dios, hizo la tierra y los cielos, and every plant of the field before it was in the earth, and every herb of the field before it grew. For the Lord God had not caused it to rain upon the earth, and there was not a man to till the ground. Y toda planta del campo antes que fuese en la tierra, y toda hierba del campo antes que naciese, porque Jehová Dios aún no había hecho llover sobre la tierra, ni había hombre para que labrase la tierra. But there went up a mist from the earth, and watered the whole face of the ground. Sino que subía de la tierra un vapor, el cual rejaba toda la faz de la tierra. And the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Entonces Jehová Dios formó al hombre del polvo de la tierra, y sopló en su nariz aliento de vida, y fue el hombre un ser viviente. And the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. Y Jehová Dios plantó un huerto en Edán al oriente, y puso allí al hombre que había formado. And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Y Jehová Dios hizo nacer de la tierra todo árbol delicioso a la vista y bueno para comer, también el árbol de vida en medio del huerto, y el árbol de la ciencia del bien y del mal. And a river went out of Eden to water the garden, and from thence it was parted and became into 4 heads. Y salía de Edán un río para regar el huerto, y de allí se repartía en 4 brazos. The name of the first is Pison, that is it which compasseth the whole land of Havilah, where there is gold. El nombre del uno era Pisón, este es el que rodea toda la tierra de Havilah, donde hay oro. And the gold of that land is good. There is bdellium and the onyx stone. Y el oro de aquella tierra es bueno, hay allí también bedelio y ónice. And the name of the second river is Gihon, the same is it that compasseth the whole land of Ethiopia. El nombre del segundo río es Gihon, este es el que rodea toda la tierra de Cus.
And the name of the third river is Hiddekel. That is it which goeth toward the east of Assyria. And the fourth river is Euphrates. Y el nombre del tercer río es Hiddekel. Este es el que va al oriente de Asiria. Y el cuarto río es el Euphrates. And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden, to dress it and to keep it. Tomó pues Jehová Dios al hombre y lo puso en el huerto de Edén para que lo labrara y lo guardase. And the Lord God commanded the man, saying, Of every tree of the garden thou mayest freely eat. Y mandó Jehová Dios al hombre, diciendo, De todo árbol del huerto podrás comer. But of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Mas del árbol de la ciencia del bien y del mal, mas del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, porque el día que de él comieres ciertamente morirás. And the Lord God said, It is not good that the man should be alone. I will make him an helpmeet for him. Y dijo Jehová Dios, no es bueno que el hombre esté solo. Le haré ayuda idónea para él. And out of the ground the Lord God formed every beast of the field, and every fowl of the air, and brought them unto Adam to see what he would call them. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name thereof. Jehová Dios formó pues de la tierra toda bestia del campo y toda ave de los cielos, y las trajo a Adán para que viese cómo las había de llamar. Y todo lo que Adán llamó a los animales vivientes, ese es su nombre. And Adam gave names to all cattle, and to the fowl of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found an helpmeet for him. Y puso Adán nombre a toda bestia y ave de los cielos y a todo ganado del campo, mas para Adán no se halló ayuda idónea para él. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. Entonces Jehová Dios hizo caer sueño profundo sobre Adán, y mientras éste dormía, tomó una de sus costillas y cerró la carne en su lugar. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought her unto the man. Y de la costilla que Jehová Dios tomó del hombre, hizo una mujer, y la trajo al hombre. And Adam said, This is now bone of my bones, and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Dijo entonces Adán, Esto es ahora hueso de mis huesos y carne de mi carne. Esta será llamada varona, porque del varón fue tomada. Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. Por tanto dejará el hombre a su padre y a su madre, y se unirá a su mujer, y serán una sola carne. And they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. Y estaban ambos desnudos, Adán y su mujer, y no se avergonzaban. Génesis 2. Génesis 3. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden? Pero la serpiente era astuta,
más que todos los animales del campo que Jehová Dios había hecho, la cual dijo a la mujer, ¿con qué Dios os ha dicho? ¿No comáis de todo árbol del huerto? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden. Y la mujer respondió a la serpiente, Del fruto de los árboles del huerto podemos comer. But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. Pero del fruto del árbol que está en medio del huerto, dijo Dios, no comeréis de él, ni le tocaréis, para que no muráis. And the serpent said unto the woman, Ye shall not surely die. Entonces la serpiente dijo a la mujer, No moriréis. For God doth know that in the day ye shall eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. Sino que sabe Dios que el día que comáis de él serán abiertos vuestros ojos, y seréis como Dios, sabiendo el bien y el mal. And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. Y vio la mujer que el árbol era bueno para comer, y que era agradable a los ojos, y árbol codiciable para alcanzar la sabiduría. Y tomó de su fruto, y comió, y dio también a su marido, el cual comió así como ella. And the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked. And they sewed fig leaves together, and made themselves aprons. Entonces fueron abiertos los ojos de ambos, y conocieron que estaban desnudos. Entonces cosieron hojas de higuera, y se hicieron delantales. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. Y oyeron la voz de Jehová Dios que se paseaba en el huerto al aire del día. Y el hombre y su mujer se escondieron de la presencia de Jehová Dios entre los árboles del huerto. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? Mas Jehová Dios llamó al hombre y le dijo, ¿Dónde estás tú? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid, because I was naked, and I hid myself. Y él respondió, Oí tu voz en el huerto, y tuve miedo, porque estaba desnudo y me escondí. And he said, Who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten of the tree whereof I commanded thee that thou shouldest not eat? Y Dios le dijo, ¿Quién te enseñó que estabas desnudo? ¿Has comido del árbol del que yo te mandé no comieses? And the man said, The woman whom thou gavest to be with me, she gave me of the tree, and I did eat. Y el hombre respondió, La mujer que me diste por compañera me dio del árbol, y yo comí. And the Lord God said unto the woman, What is this that thou hast done? And the woman said, The serpent beguiled me, and I did eat. Entonces Jehová Dios dijo a la mujer, ¿Qué es lo que has hecho? Y dijo la mujer, La serpiente me engañó, y comí. Me engañó, y comí. And the Lord God said unto the serpent, Because thou hast done this, thou art cursed above all cattle, and above every beast of the field. Upon thy belly shalt thou go, and dust shalt thou eat all the days of thy life. Y Jehová Dios dijo a la serpiente, Por cuanto esto hiciste, maldita serás entre todas las bestias y entre todos los animales del campo. Sobre tu pecho andarás, y polvo comerás todos los días de tu vida.
And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Y pondré enemistad entre ti y la mujer, y entre tu simiente y la simiente suya. Esta te herirá en la cabeza, y tú le herirás en el calcañar. Unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. A la mujer dijo, multiplicaré en gran manera los dolores en tus preñeces, con dolor darás a luz los hijos, y tu deseo será para tu marido, y él se enseñoreará de ti. And unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it. Cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Y al hombre dijo, por cuanto obedeciste a la voz de tu mujer, y comiste del árbol de que te mandé, diciendo, no comerás de él, maldita será la tierra por tu causa, con dolor comerás de ella todos los días de tu vida. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of the field. Espinos y cardos te producirá, y comerás plantas del campo. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground, for out of it wast thou taken, for dust thou art, and unto dust shalt thou return. Con el sudor de tu rostro comerás el pan hasta que vuelvas a la tierra, porque de ella fuiste tomado, pues polvo eres, y al polvo volverás. And Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all living. Y llamó Adán el nombre de su mujer, Eva, por cuanto ella era madre de todos los vivientes. Unto Adam also and to his wife did the Lord God make coats of skins and clothe them. Y Jehová Dios hizo al hombre y a su mujer túnicas de pieles y los vistió. And the Lord God said, behold, the man is become as one of us to know good and evil. And now lest he put forth his hand, and take also of the tree of life, and eat, and live forever. Y dijo Jehová Dios, he aquí el hombre es como uno de nosotros, sabiendo el bien y el mal. Ahora pues, que no alargue su mano, y tome también del árbol de la vida, y coma y viva para siempre. Therefore the Lord God sent him forth from the garden of Eden to till the ground from whence he was taken. Y lo sacó Jehová del huerto de Edán para que labrase la tierra de que fue tomado. So he drove out the man, and he placed at the east of the garden of Eden cherubims and a flaming sword which turned every way to keep the way of the tree of life. Hecho pues fuera al hombre, y puso al oriente del huerto de Edán querubines y una espada encendida que se revolvía por todos lados para guardar el camino del árbol de la vida. Génesis 3. Génesis 4. And Adam knew Eve his wife, and she conceived, and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. Conoció Adán a su mujer Eva, la cual concibió y dio a luz a Caín, y dijo, por voluntad de Jehová he adquirido varón. And she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. Después dio a luz a su hermano Abel.
y Abel fue pastor de ovejas, y Caín fue labrador de la tierra. And in process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. Y aconteció, andando el tiempo, que Caín trajo del fruto de la tierra una ofrenda a Jehová. And Abel he also brought of the firstlings of his flock, and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering. Y Abel trajo también de los primogénitos de sus ovejas, de los más gordos de ellas. Y miró Jehová con agrado a Abel y a su ofrenda. But unto Cain and to his offering he had not respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. Pero no miró con agrado a Caín y a la ofrenda suya, y se ensañó Caín en gran manera, y decayó su semblante. And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, and why is thy countenance fallen? Entonces Jehová dijo a Caín, ¿por qué te has ensañado? ¿Y por qué ha decaído tu semblante? If thou doest well, shalt thou not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. Si bien hicieres, no serás enaltecido, y si eres bien, el pecado está a la puerta. Con todo esto, a ti será su deseo, y tú te enseñorearás de él. And Cain talked with Abel his brother, and it came to pass, when they were in the field, that Cain rose up against Abel his brother, and slew him. Y dijo Caín a su hermano Abel, Salgamos al campo. Y aconteció que estando ellos en el campo, Caín se levantó contra su hermano Abel, y lo mató. And the Lord said unto Cain, Where is Abel thy brother? And he said, I know not. Am I not my brother's keeper? Am I my brother's keeper? Not am I not. Am I my brother's keeper? Y Jehová dijo a Caín, ¿Dónde está Abel tu hermano? Y él respondió, No sé. ¿Soy yo acaso guarda de mi hermano? And he said, What hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground. Y él le dijo, ¿Qué has hecho? La voz de la sangre de tu hermano clama a mí desde la tierra. And now art thou cursed from the earth, which hath opened her mouth to receive thy brother's blood from thy hand. Ahora pues, maldito seas tú de la tierra, que abrió su boca para recibir de tu mano la sangre de tu hermano. When thou tillest the ground, it shall not henceforth yield unto thee her strength. A fugitive and a vagabond shalt thou be in the earth. Cuando labres la tierra, no te volverá a dar su fuerza. Errante y extranjero serás en la tierra. And Cain said unto the Lord, My punishment is greater than I can bear. Y dijo Caín a Jehová, Grande es mi castigo para ser soportado. Behold, thou hast driven me out this day from the face of the earth, and from thy face shall I be hid. And I shall be a fugitive and a vagabond in the earth, and it shall come to pass that every one that findeth me shall slay me. He aquí me echas hoy de la tierra, y de tu presencia me esconderé, y seré errante y extranjero en la tierra, y sucederá que cualquiera que me hallaré me matará. And the Lord said unto him, Therefore whosoever slayeth Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark upon Cain, lest any finding him should kill him. Y le respondió Jehová, Ciertamente cualquiera que mataré a Caín, 7 veces será castigado. Entonces Jehová puso señal en Caín, para que no lo matase cualquiera que le hallará.
And Cain went out from the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. Salió pues Caín de delante de Jehová y habitó en tierra de Nod, al oriente de Edán. And Cain knew his wife, and she conceived and bare Enoch. And he builded a city and called the name of the city after the name of his son, Enoch. Y conoció Caín a su mujer, la cual concibió y dio a luz a Enoch. Y edificó una ciudad y llamó el nombre de la ciudad del nombre de su hijo Enoch. And unto Enoch was born Irad. And Irad begat Mehujael, and Mehujael begat Methusael, and Methusael begat Lamech. Y a Enoch le nació Irad, e Irad engendró a Mehujael, y Mehujael engendró a Methusael, y Methusael engendró a Lamech. And Lamech took unto him 2 wives, and the name of the one was Ada, and the name of the other Zillah. Y Lamech tomó para sí 2 mujeres. El nombre de la una fue Ada, y el nombre de la otra Zillah. And Ada bare Jabal, and he was the father. And Ada bare Jabal, he was the father of such as dwell in tents, and of such as have cattle. Y Ada dio a luz a Jabal. Y Ada dio a luz a Jabal, el cual fue padre de los que habitan en tiendas y crían ganados. And his brother's name was Jubal. He was the father of all such as handle the harp and organ. Y el nombre de su hermano fue Jubal, el cual fue padre de todos los que tocan arpa y flauta. El cual fue padre de todos los que tocan arpa y flauta. And Zillah, she also bare Tubal-Cain, an instructor of every artificer in brass and iron, and the sister of Tubal-Cain was Naamah. Y Zillah también dio a luz a Tubal-Cain. Tubal-Cain, artífice de toda obra de bronce y de hierro, y la hermana de Tubal-Cain fue Naamah. And Lamech said unto his wives, Ada and Zillah, Hear my voice, ye wives of Lamech. Hearken unto my speech, for I have slain a man to my wounding, and a young man to my hurt. Y dijo Lamech a sus mujeres, Ada y Zillah, Oíd mi voz, mujeres de Lamech, escuchad mi dicho, que un varón mataré por mi herida, y un joven por mi golpe. If Cain shall be avenged 7-fold, truly Lamech 70 and 7-fold. Si 7 veces será vengado Caín, Lamech en verdad 70 veces 7 lo será. And Adam knew his wife again, and she bare a son, and called his name Seth. For God, said she, hath appointed me another seed instead of Abel, whom Cain slew. Y conoció de nuevo Adán a su mujer, la cual dio a luz un hijo, y llamó su nombre Set, porque Dios, dijo ella, me ha sustituido otro hijo en lugar de Abel, a quien mató Caín. And to Seth, to him also there was born a son, and he called his name Enos. Then began men to call upon the name of the Lord. Y a Set también le nació un hijo, y llamó su nombre Enos. Entonces los hombres comenzaron a invocar el nombre de Jehová. Génesis 4. Génesis 5. This is the book of the generations of Adam. In the day that God created man, in the likeness of God made he him. Este es el libro de las generaciones de Adán, el día en que creó Dios al hombre.
A semejanza de Dios lo hizo. Male and female created he them, and blessed them, and called their name Adam in the day when they were created. Varón y hembra los creó, y los bendijo y llamó el nombre de ellos Adán, el día en que fueron creados. And Adam lived 130 years, and begat a son in his own likeness, after his image, and called his name Seth. Y vivió Adán 130 años, y engendró un hijo a su semejanza, conforme a su imagen, y llamó su nombre Seth. And the days of Adam after he had begotten Seth were 800 years, and he begat sons and daughters. Y fueron los días de Adán después que engendró a Seth 800 años, y engendró hijos e hijas. And all the days that Adam lived were 930 years, and he died. Y fueron todos los días que vivió Adán 930 años, y murió. And Seth lived 105 years, and begat Enos. And Seth lived 105 years, and begat Enos. Vivió 105 años, y engendró a Enos. And Seth lived after he begat Enos. 807 years, and begat sons and daughters. Y vivió Seth después que engendró a Enos 807 años, y engendró hijos e hijas. And all the days of Seth were 912 years, and he died. Y fueron todos los días de Seth 912 años, y murió. And Enos lived 90 years, and begat Canaan. Vivió Enos 90 años, y engendró a Cainán. And Enos lived after he begat Canaan 815 years, and begat sons and daughters. Y vivió Enos después que engendró a Cainán 815 años, y engendró hijos e hijas. And all the days of Enos were 905 years, and he died. Y fueron todos los días de Enos 905 años, y murió. And Canaan lived 70 years, and begat Mahalaleel. Vivió Cainán 70 años, y engendró a Mahalaleel. And Canaan lived after he got Mahalaleel 840 years, and begat sons and daughters. Y vivió Cainán después que engendró a Mahalaleel 840 años, y engendró hijos e hijas. And all the days of Canaan were 910 years, and he died. Y fueron todos los días de Cainán 910 años, y murió. And Mahalaleel lived 65 years, and begat Jared. Vivió Mahalaleel 65 años, y engendró a Yared. A Mahalaleel and Mahalaleel lived after he begat Jared 830 years, and begat sons and daughters. Y vivió Mahalaleel después que engendró a Yared 830 años, y engendró hijos e hijas. And all the days of Mahalaleel were 895 years, and he died. Y fueron todos los días de Mahalaleel 895 años, y murió. And Jared lived 162 years, and he begat Enoch. Vivió Yared 162 años, y engendró a Enoch. And Jared lived after he begat Enoch
800 years, and he begat sons and daughters. Y vivió Jared después que engendró a Enoch 800 años, y engendró hijos e hijas. And all the days of Jared were 962 years, and he died. Y fueron todos los días de Jared 962 años, y murió. And Enoch lived 65 years, and begat Methuselah. Vivió Enoch 65 años, y engendró a Matusalén. And Enoch walked with God after he begat Methuselah 300 years, and begat sons and daughters. Y caminó Enoch con Dios después que engendró a Matusalén 300 años, y engendró hijos e hijas. And all the days of Enoch were 365 years. Y fueron todos los días de Enoch 365 años. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Caminó pues Enoch con Dios, y desapareció porque le llevó Dios. And Methuselah lived 187 years, and begat Lamech. Vivió Matusalén 187 años, y engendró a Lamech. And Methuselah lived after he begat Lamech 782 years, and begat sons and daughters. Y vivió Matusalén después que engendró a Lamech 782 años, y engendró hijos e hijas. And all the days of Methuselah were 969 years, and he died. Fueron pues todos los días de Matusalén 969 años, y murió. And Lamech lived 182 years, and begat a son. Vivió Lamech 182 años, y engendró un hijo. And he called his name Noah, saying, This same shall comfort us concerning our work and toil of our hands, because of the ground which the Lord hath cursed. Y llamó su nombre Noé, diciendo, Este nos aliviará de nuestras obras y del trabajo de nuestras manos, a causa de la tierra que Jehová maldijo. And Lamech lived after he begat Noah 595 years, and begat sons and daughters. Y vivió Lamech después que engendró a Noé 595 años, y engendró hijos e hijas. And all the days of Lamech were 777 years, and he died. Y fueron todos los días de Lamech 777 años, y murió. And Noah was 500 years old, and Noah begat Shem, Ham, and Japheth. Y siendo Noé de 500 años, engendró a Sem, a Cam y a Japheth. Génesis 5.